8 luglio, maratona di baolo, l'evento dell'anno Do you really end it? No I think l'online è colpa vostra! Merda! Come si gioca a lava? L'errore che faccio più spesso è la ultimate perché penso di poterla riposizionare in pipe ma non puoi Benchamp Vlad, mi avevate detto di rispettarlo questo Vladimir ma alla fine ha cambiato Mi sto piaciendo addosso, arrivo subito! Porcodiglio! Ma non l'ho finito! Ma che cazzo dici? Cazzo Paolo! Angeluzzo gioca a calcio per lavoro? Ma non è vero? Per lavoro? Lavoro al MOPA? Allora è troppo bravo, è troppo forte, lo chiamiamo Flash, che è un campione, va velocissimo Mica la tua cosa ti è piaciuto un sacco? Hanno preso un dissing in rima, yo! Senti qua, base freestyle E' carico, partita trovata, partita cessata, non era solo amica caricata, la tizia dell'altra sera scopata, altro che mattinata io ho fatto serata Ah, cannone, pezzone, per me sei altro che un mozzicone, ti getto, ti butto, per me sei un cazzo di nero, sei il lutto Nel senso, non ero il colore, non ero la persona, perché sarebbe bannabile, non sono tipo quel mona che tiene la porta aperta Senti qua, arrostici sa bistecca, ehi! No! Non sono gay ma rispetto chi è gay Perché il politico, eh? Prima di tutto, non faccio bello, io faccio brutto! Pum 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 pum, rapide ciao! Io ti sentito E' troppo facile Perchè fa rima con fallito Sono cale e io non lo spioro Manco con un dito Quando arriva Parlito Non è Paolo Spagnolo Ma è Paolo Signolo Senti come canto Non ti tocco con un guanto Mi fai così schifo Mamma mia che schianto Ehi Ehi Aggiungere la orale Angeluzzo non lavora E' qui Che fuma con me Un poco di zora Altro che fauna Vieni qua vicino al Paolino Ti porta a fare la sauna Vieni come sto bollendo Non sto venendo Ti sto tenendo Ehi Altro che un guento Ho bisogno dopo quest'ustione Di un cazzo di Parlamento Che fate una legge a misura Per far capire alla gente Quanto non vado in usura Ehi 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 Frate Sono il miginiale Tu sei un cazzo di animale Nella giuga vivresti bene compare Quando arrivi il cannone ti devi spostare Il primo della lista Ti fa parare nella pizza Ehi Troppo forte Perché tu Quando arrivo Di simpablo Di simpablo Mi dà del bustato Però ti ricordo Che sei un disagiato Così simpablo Così simpablo Che non ha parlato Alla prima volta Che l'ha incontrato Mi guardi dal basso Corso l'alto Vieni a ti spioro O manco coltobaldo O manco coltobaldo Guarda che arrivo qua sto Di San Geluzzo Di San Geluzzo An Geluzzo Qua il cameriere Per favore Mi porti da bere Ehi Non voglio di calenene Io ho omaggio solo di marca Marlene An Geluzzo che puzza di Berluzzo Pistaaaaaai LQ Sosta merda Vieni qui Paggi pengo Merda Ehi Misholti Sveitato Sei lo sfigato Vieni qua Ti ho affidato Da parlamento Perché sei Il tipico ragazzo Dal doppio mento Ehi Vieni qui Il canone Ti fotte Vieni qui Il canone A botte Ehi Troppo stile Spamamist Trombette Pro Oh Non vale Una mia uglia Però parli Come se ne valessi Mille L'unica cosa Che faceva Garibaldi E picchiare Le fanciulle Ehi Storia Ritrovata L'Italia Non si è unita E' stata conquistata Ehi Primo sangue Inizia bene Mi tocco le palle Il pene Wonder boy Sei stupendo Farma tutti e tre Mi non sei troppo forte Porca puttana Fai schifo All'amore Ma che cazzo Ma che impegniamo In merda Yo Inizia male Finisce bene Un servizio Sulle iene Q di striscio Q di lato Quando il polo E' fumato No alle canne No alla droga Che Twitch Si infervora Non faceva rima Non era assonanza Io ti parlo Dalla distanza Uso la E Per allontanarmi Uso gli occhiali Per guardarti Yo Quell'amore Senza il flash Che ti devo dire Sei la fetch Yo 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 Volevo prendere la luxe Quella non la puoi Per portare questa mastaga C'è un mastaga Ti ammazzano E di qui LJ Grace Let's Extra Paz Lo sapevo Melio erro Con lo flash in avanti C'è davvero Un problema Autoattacco E la prendo Con distacco R W Vieni qui Non mi avrete Mai più Sisi E allora Autoattacco Autoattacco Facile come Vero un bicchiere D'acqua Betare voi Sfigati Come se Foste cacca Slash in faccia Merdina Fammi la E Come prima Ti faccio la Q E sei morta Gretina Guarda come Ti penso Se non avrira Petto di merda Sei più depresso Di merda E allora Altro che spurga Merdaresti Un litro di merda Pum puum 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 Pum puum puum Pum puum Pum puum Pum puum Pum puum Merde Merde Ve lo guardate Al volo Merde Merde Son troppo forte Ti prendo a botte Sonia di cattiveria Ho anche il flash Per questa sera Devo usarlo Prego prego Un nemico è stato ucciso Sono più famoso Dell'Aleciso Anche se da piccolo Sono stato deriso Adesso Mandoi Matrimoni Gioiscono di me Di stan merda Il cazzo di king Stan merda Di cazzo Si può più scherzare Vivo proprio male Ehi Vieni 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 C'è un uomo Lucio Pum Sai che interrotta Sei proprio una mignotta Prendo le spell Sei proprio cotta Q Mi si vede là Ma mi distrarre Che cazzo Non mi distrarre O esco Pazzo Salgo sulla luna Tipo Pazzo Non mi distrarre Pazzo Mamma mia che scozzo Mi devo spogliare Io mi sento male Ragazzi Non è tentato Pallo No Vai Vinci il game Per me Amore Sì Sì Sfondalo Sì Sì Che col di merda Sì Sì Oh sì Fammi sognare Sì Sì Stoppatele Sì Oh sì Mamma mia nessuno Cazzo Si è suicidati Non mi vorrei mai merda Sei caldo Sì Non mi vorrei mai merda Sì Sì Un naar Anche queste si viene cambiati 22 22 il ruolo del super è davvero inutile allora Grazie a tutti